Yo les gens, allez de quoi? J'espère que ça va bien de votre côté. On peut enfin jouer à Ronflex. J'ai enfin trouvé un deck où Ronflex est vraiment pas mal dans ce deck. Donc je vous explique tout. On va d'office avoir Ronflex en main de base. Parce qu'on joue Shark-Cross, on a besoin des ambres bien sûr. Donc on aura d'office Ronflex en main de base. On joue enfin la B Prime. La B Prime plutôt. Prime. Je sais pas comment vous dites. Prime. Voilà, B Prime. Je pense que c'est la B Prime. Qui est enfin utile avec Ronflex. En gros, vous attaquez avec Ronflex, il s'endort. La B annule l'endormissement et vous pouvez attaquer au tour suivant. Bien sûr, on joue René pour pouvoir attaquer au tour 2 avec Ronflex. Bien sûr, très très fort. Et puis, en fait, la baie, quand on l'utilisait, elle disparaît. Hein. Je sais pas si vous connaissez un peu la mécanique de la baie. Hop, elle disparaît et après vous pouvez mettre à Ronflex le casque brut aussi. Une fois que la baie est consommée, vous pouvez lui mettre le casque brut ou vous mettez le casque brut sur Shark-Cross, comme vous voulez. Et le deck fonctionne pas trop mal. J'aime vraiment bien le deck. Ça met bien en valeur Ronflex. Et j'adore, c'est mon Pokémon préféré Ronflex. Donc j'aime vraiment bien ce deck. Ça marche plutôt pas mal. Et on va juste vous montrer hein, et espérer faire des jolis games. Allez, c'est parti. Ronflex, les amis. Je me suis encore jamais battu contre des decks Ronflex. Mais ça marche plutôt pas mal. Hein. Je vous le dis, si on a René en main de base, parce qu'on a d'office Ronflex, ça c'est sûr certain, mais si on a René, ça peut être très efficace. Hein. Ça peut être vraiment très très efficace. On n'a pas René, mais si on a René, on est très très bien ici. On a une belle main, je pense. On a vraiment une belle main ici. Ok. Ok. On a une très belle main. Est-ce qu'on met le fossile directement? C'est le problème. Les decks Darkrai jouent souvent Helio, donc je pense qu'on n'a pas de problème avec le fossile directement. Parce que si on pioche... je sais plus comment ça s'appelle la préévolution. Si on pioche la préévolution, on peut l'évoluer directement quoi. Le problème de Darkrai c'est très chiant, c'est vraiment très très chiant. Ici on va piocher notre deuxième Ronflex. Hop. Le problème c'est qu'il va nous tuer. Hein. Il va nous tuer hein, clairement ici. C'est dommage. Il va vraiment nous massacrer la gueule. Hein. On va pouvoir lui mettre 100 mais il va nous tuer par après. Ce qui est un peu chiant ici. Hein. Il nous faut absolument la préévolution ici. Il nous faut absolument. Je vous le dis. Il nous faut absolument. Parce que là, au prochain tour, il peut nous tuer. Hein. Ok, on a la préévolution. On va pas le mettre, comme ça il va croire qu'on l'a pas. On va mettre le casque brut. On va faire ça. On va René. Et là on lui met un petit sang dans la gueule, il est pas prêt. Ici j'aurais pu mettre la B. Mais j'avais trop peur qu'il me tue quoi. Parce que là vu que j'ai laissé l'ambre, il va peut-être tuer hein, ici. Je pense qu'il va vouloir tuer ici. Ok. Ah, ça c'est chiant. Hein. Ça c'est... Ah non c'est pas chiant, c'est juste nickel. Heureusement qu'on a mis le casque brut. Ok, du coup je pense que la game est gagnée ici. Le play du casque brut était le meilleur play, comme je le pensais.
Ok, on est très très bien. On est très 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 bien. On a fait exprès de pas montrer qu'on avait. Vous voyez, de temps en temps, faut pas évoluer vos Pokémon directement. Si je l'aurais fait évoluer, il aurait peut-être pas joué comme ça. Je l'ai un peu bait, quoi. Je l'ai bait, mon ami. Et donc là, s'il met ce Mogogo, je le one-shot. Hein, et j'ai gagné la game. Vous voyez à quel point c'est très fort. Je trouve le deck vraiment très fort. Si le problème du deck, c'est si vous n'avez pas René, bah, votre Ronflex va juste servir de tank, quoi. Mais si vous avez René, ça marche plutôt pas mal. Hein. Le deck marche vraiment vraiment pas mal. J'aime vraiment bien. Ok, ça change pas grand chose ici. Il a même pas ce Mogogo. Il a même pas ce Mogogo. Donc du coup, en plus il a la faiblesse, hein, non? Il a la faiblesse en plus. Bon, on a gagné les gars. On a gagné, on a défoncé Darkrai. Hein. Écoutez, c'est comme ça, c'est la vie. Hein. Magnifique game pour commencer la vidéo. Magnifique, magnifique. À quel point Ronflex est balèze avec René. Je vous dis, c'est vraiment balèze. Et on a commencé en deuxième. Hein. Enfin, on avait l'énergie en deuxième. On avait l'énergie en premier. On aurait pu carrément tuer Ronflex sans que Ronflex meure. Parce qu'on a attaqué avant lui. Donc c'est vraiment pas mal. Hein. En plus on avait la baie. Donc on aurait pu attaquer, mettre la baie sans qu'il nous tue, le réveiller, réattaquer. C'est vraiment vraiment pas mal. J'aime vraiment bien Ronflex. C'est un de mes Pokémon préférés. Je suis vraiment content qu'on puisse enfin le jouer. D'ailleurs on peut jouer l'ancien Ronflex. Mais il n'y a pas d'intérêt parce qu'il tape beaucoup moins fort. Donc on est obligé de jouer celui-là. Enfin c'est mieux. Enfin en tout cas l'autre il s'endort pas mais bon... Ok, j'ai encore la main, ce qui est chiant. C'est vraiment chiant d'avoir la main. On a René, encore une fois, c'est juste nickel. Est-ce qu'on va chercher Ronflex en premier, je pense. Hein. On va chercher Ronflex. Il y a 2 Pokéballs. Pourquoi vous me dites pourquoi tu n'utilises pas qu'une Pokéball? Parce que ça marche très bien avec la communication de Pokémon. Hein. Avec la communication de Pokémon, ça marche vraiment vraiment bien. On n'est pas obligé de... Si, c'est quand même le mettre, comme ça on peut l'évoluer au tour prochain. Ok, on a encore une très belle main. On a vraiment une très belle main ici. Ça a picoté, écoutez. Ça a vraiment picoté. Ça, un truc qui nous baise ici, c'est Morgan. Ok, Darkrai. La promo, elle est vraiment stylée, hein, la carte promo de Darkrai. On dirait qu'il fait un Kamehameha là. Du coup, qu'est-ce qu'il fait? Darkrai ou sur Nosferapti? Darkrai, ok. Ok. Ok, on est vraiment vraiment pas mal ici. Écoutez, on va l'évoluer. On va mettre une énergie. On va piocher. Ok. Prochain tour, on tabasse. Hein. Prochain tour, on tabasse les gens. Encore, prochain tour, on va encore utiliser casque brut. Hein. Pourquoi? Parce que il peut aller... Oh, du coup là, il peut plus aller nous tuer. Il peut plus nous tuer du coup là. Du coup ici on va utiliser la petite baie ici du coup. Hop, hop. Écoutez, voilà pour faire ça. On va René. Et on va défoncer Nosferaptor. Hein. Et hop. Darkrai. Nickel. Là, on se réveille. Du coup, on se réveille. Casque brut.
Ça va. Si on pioche encore un deuxième René, c'est vraiment pas mal du tout ici. Ok, c'est pas mal ça aussi. Écoutez, si on va mettre casque brut, on va y mettre une troisième énergie pour le forcer à tuer notre ronflex. Ouais, moi je pense que c'est le mieux à faire. On peut même mettre notre deuxième ronflex. Je pense que c'est ok. Ok. Bon, on se bat contre des decks Darkrai et logiquement c'est des decks plutôt pas mal. Et on tient la route, hein. On tient vraiment la route ici. Est-ce qu'il va taper? Est-ce qu'il va taper? S'il tape, j'ai gagné. S'il tape, j'ai gagné. Clairement. Du coup, il tape pas. Et il perd toutes ses énergies. Du coup, hop. Je peux de nouveau taper à 100. Ou je peux retraite. Je pense que c'est quand même mieux d'aller taper à 100 ici. On n'est pas pressé, hein. On n'est vraiment pas pressé, hein. Écoutez, on va taper à 100. Je vais peut-être même Morgane ici. Je pense que Morgane a une bonne solution ici. Si je tue son Nosferapti, il peut plus avoir de Nosferaptor. Enfin, Nos d'enfer. Et là, on l'aura un peu niqué quand même. Hein. On l'aura vraiment niqué. Du coup, il remet Darkrai. Nickel. Et on le massacre. Et on se réveille. Donc là, il est obligé de tuer notre ronflex, hein, presque. Et 10 PV. Notre ronflex carry pour l'instant, hein. Ça carry très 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 fort. Du coup ici bah on peut juste retraite et envoyer notre Sharkross et terminer la game avec Sharkross, hein, les gars. Ici c'est fini. Clairement fini. Il a plus d'énergie. C'est gagné. Ici on a gagné. C'est rien faire. C'est juste rien faire. Il peut même pas retraite, à part s'il a leaf. Si la leaf il peut retraite, ok il retraite, mais il peut quand même pas attaquer quoi. Il peut quand même pas attaquer. Hein. Je vois pas, je vois. Il tente des trucs qui ne fonctionnera pas tellement ici. Hein. Je vais setup le deuxième, écoutez. Je vais mettre un petit casque brut dessus. Et c'est parti. Hein. Là, il a plus trop le choix, le gaillard. Hein. Qu'est-ce que tu fais maintenant? Hein, qu'est-ce que tu fais? Tu retraites? Tu retraites? Voilà. Bon, est-ce que je dois vous montrer plus?
Je pense que les 2 games là suffit. Je vous ai tout montré. Bon, on s'est battu contre des Darkrai. J'aurais voulu montrer contre un autre deck. Mais je pense qu'il n'y a pas plus à montrer du deck, quoi. Je vous ai tout montré. Moi, c'est une petite vidéo où ça m'arrange pour upload. J'ai vraiment réussi à tout vous montrer. Toutes les mécaniques du deck. Et ça marche. Vous voyez, ça marche vraiment très très bien avec René. Et c'est vraiment très fort. Je trouve le deck vraiment vraiment fort. Hein. Sans déconner, René et Ronflex, c'est El Pepita. C'est vraiment très très fort. Sur ce les gens, on se dit à une prochaine. A plus. Bye bye.